Почитувани љубители на поезијата, добродојдовте на гала поетското читање во Музеот на современа уметност. Вечерва по Струга и Скопје е домаќин на поетите од сите меридијани. Ки имаме прилика да ги слушнеме поетите кои што беа учесници на Струшките вечери на поезијата. Dashamir të nderuar të poezisë, mirë se vini në leximin e poezisë Gala në Muzeun e Artit Bashkohor. Sonte pas Strugës edhe Shkupi pret poetët nga të gjitha meridianet. Do të kemi mundësinë të dëgjojmë poetët që morën pjesë në mbrëmjet poetike në Strugë. Dear poetry lovers, welcome to the Gala Poetry Reading at the Museum of Contemporary Art. Tonight, after Struga, Skopje hosts poets of all meridians. We shall enjoy the opportunity to hear the poets who attend the Struga Poetry Evenings. Thank you. Ana Blandiana. Ana Blandiana. I will read 3 poems. Animal Planet. Mai nevinovată, dar nu nevinovată, în acest univers în care însăși legile firii hotărăsc cine trebuie să ucidă pe cine și cel ce ucide mai mult este rege. Cu ce admirație este filmat leul placid și feroce, sfârtecând căprioara, iar eu, închizând ochii sau televizorul, am senzația că particip la crima mai puțin, deși știu că în opaiețul vieții trebuie pus mereu sânge, sângele altuia. Mai nevinovată, dar nu nevinovată, am stat la masă cu vânători, deși îmi plăcea să mângâi urechile lungi și mătăsoase ale iepurilor, azvârliți ca pe un catafalc pe fața de masă brodată. Vinovată, chiar dacă nu eu apăsam pe trăgaci, ci mi-astupam urechile, oripilată de zgomotul morții și de mirosul sudării nerușinate a celor ce-au tras. Mai nevinovată, dar nu nevinovată, totuși mai nevinovată decât tine, autorul acestei perfecțiuni fără milă, care ai hotărât totul și apoi m-ai învățat să întorc și celălalt obraz. Animal Planet. Less guilty, though not innocent. In this universe where the laws of nature decide who should kill whom, and whoever kills most is king. How admiringly they film the placid and ferocious lion as it tears a fawn to pieces. And whenever I close my eyes or switch off the telly, I feel that I participate less in the crime, even though the candle of life will always need blood to go on burning, the blood of another. Less guilty, though not innocent, I sat at the table with the hunters. Nevertheless, I love to caress the long and silky ears of the hares lying in stacks like a tumulus on top of an embroidered tablecloth. Guilty, even though I didn't pull the trigger and I covered my ears, horrified by the sound of death and by the smell of the shameless sweat of the hunters that fired the shots. Less guilty, though not innocent. In any case, more innocent than you, the author of this pitiless perfection, who set up this design and afterward taught me to turn the other cheek.
Animal Planet. Поневина, но не невина. Во оваа вселена во која самите закони на природата решаваат кој кого треба да убие. А тој најмногу што убава е крал. Со како восхите снимен кроток и суров лав што растргнува елени. А јас ги затворам очите или телевизорот. Имам чувство дека помалку учествувам во злосторот, иако знам дека во фитилот на животот треба постојано да се става крв, туѓа крв. Поневина, но не невина. Бев на ручек со ловџии, иако ми се допаѓа да ги галам долгите и свилени уши на јазаците, расфрлани како со катафалка на бродираната маса. Виновна, дури ако не го притиснав чкрапалото, туку ги затнував ушите наежана од бучавата на смртта и од безсрамниот мирис на пот на тие што срелаа. Поневина, но не невина. Сепак поневина од тебе, авторот на ова безмилосно соврштенство, кој сето ова го смислил и ме научил да го свртам другиот образ. Animal Planet. Më e pafajshme, por jo e pafajshme në këtë gjithësi në të cilën vetë ligjet e natyrës vendosin kush do të vras, e ai që vret më së shumti është mbret. Me çfarë frymëzimi është incizuar luani i but dhe i egër që shtrim për dhe kaprojt, kurse unë i mbyll syt ose televizorin, kam ndjesin se nga pak marr pjesë në krim, edhe pse e di se në fitilin e jetës duhet gjithmonë të futet gjak i huaj. Më e pafajshme, por jo e pafajshme, qesh në drek me gjuetarët, edhe pse më pëlqen t'i ledhatoj veshët e gjatë e të mëndafsh të lepujve, të shkapërderdhur si me katafalk në tavolinën lëvise. Fajtore ndonë se as këmbëzën nuk e ngreha, por i mbylla veshët e rënqethur nga ushtima e vdekjes dhe nga ere pa turpshme atyre që gjuanin. Më e pafajshme, por jo e pafajshme, me gjithatë më e pafajshme se ti, autori kësaj përsosmërie të pamëshirshme, i cili krejt këtë e ka menduar dhe më ka mësuar ta kthej faqen tjetër. Rezervație. Cai și poeți, frumusețe a unei lumi învinse de tehnica, ființe pe care timpul le lasă în urmă, încarcerându-le în propriile aureole. Cai și poeți, din ce în ce mai rari, mai fără de preț, mai greu de vândut, negri, suri, albi, din ce în ce mai albi, apoi transparenți, invizibili, într-un viitor fără ei invizibil el însuși. For these poems, there's only an English translation. Reserve. Horses and poets, the beauty of a world defeated by technology. Beings that time is leaving behind, imprisoned in their own lonely auras. Horses and poets, scarcer and scarcer, more and more priceless, more difficult to sell, black, dappled, white, whiter and whiter still, then transparent, invisible, in a future without them, invisible in itself. Corabia cu poeți. Poeții cred că e o corabie și se îmbarcă. Lăsați-mă să mă urc pe corabia cu poeți, înaintând pe valurile timpului, fără să-și clatine catarcul și fără să aibă nevoie să se miște din loc, pentru că timpul se mișcă în jurul ei tot mai repede. Poeții așteaptă și refuză să doarmă, refuză să moară, ca să nu piardă clipa din urmă, când corabia se va desprinde de țărm,
Dar ce e nemurirea dacă nu chiar această corabie de piatră, așteptând cu încăpățânare ceva ce nu se va întâmpla niciodată? Ship of Poets. The poets think it's a ship, and they get on board. Let me get on the ship of poets that sails through the waves of time without ever rocking its mast and without ever having to move, since time moves around it faster and faster. The poets wait and refuse to go to sleep, refuse to die, so as not to miss that final instant when the ship departs from the shore. But what is eternity if not this very ship of stone, obstinately waiting for something that will never happen? Thank you. Sachit Anandan. പക്ഷികൾ എൻ്റെ പിറകെ വരുന്നു, പക്ഷികൾ എൻ്റെ പിറകെ വരുന്നു. ഞാൻ നടക്കുന്ന ഒരു വൃക്ഷമാണെന്ന പോലെ ഞാൻ അവയ്ക്കു വേണ്ടി വലുതാകുന്നു. റഷ്യൻ കുട്ടിക്കഥയിൽ മഴയിൽ നിന്ന് ജന്തുക്കൾക്ക് അഭയം നൽകാൻ വീർത്തു വരുന്ന കൂണിനെപ്പോലെ എനിക്കനേകം കൈകൾ മുളയ്ക്കുന്നു. തത്തകൾക്കു വേണ്ടി കാലിൽ നിന്ന്, കാക്കകൾക്കു വേണ്ടി അരയിൽ നിന്ന്, പിന്നെ കൊക്കുകൾക്കും പരുന്തുകൾക്കും പൊന്മകൾക്കും കൂമന്മാർക്കും വേണ്ടി വയറിലും മുതുകിലും നിന്ന്, ഓലേഞ്ഞാലികൾക്കും അടയ്ക്കാക്കിളികൾക്കും വേണ്ടി കൊച്ചു ചില്ലകൾ. അവ നിറയെ കായ്ക്കുന്നു, ശിരസ് മരത്തുഞ്ചുപോലെ വിടരുന്നു. അതിൽ വവ്വാലുകൾ പക്ഷിത്വത്തിനും ജന്തുത്വത്തിനുമിടയിൽ നിർവചിക്കാനാകാതെ തൂങ്ങിക്കിടക്കുന്നു. എൻ്റെ മുടി പൂക്കൾ ചാർത്തുന്നു. പൂമ്പാറ്റകൾ തേൻ തേടി ഒരു പരിവേഷം പോലെ എൻ്റെ ശിരസ് പൊതിയുന്നു. നോക്കി നോക്കി നിൽക്കെ പക്ഷികൾ ഓരോന്നും അക്ഷരമായി പരിണമിക്കുന്നു. പക്ഷികളുടെ അക്ഷരമാല. കാറ്റ് അവയ്ക്കിടയിലൂടെ കടന്നു പോകുന്നുണ്ട്. അവ പലതരം ശബ്ദങ്ങൾ ഉണ്ടാക്കുന്നുണ്ട്, വരികളായി നിരക്കുന്നുണ്ട്, മുഴങ്ങുന്നുണ്ട്, അങ്ങോട്ടും ഇങ്ങോട്ടും സ്ഥാനം മാറുന്നുണ്ട്, പാടുകയും കഥ പറയുകയും ചെയ്യുന്നുണ്ട്, കൂടിച്ചേർന്ന് മറ്റൊന്നാകുന്നുണ്ട്. അവയുടെ ഓർമ്മയിൽ പോയിപ്പോയ കുന്നുകളും കാടുകളുമുണ്ട്, വറ്റിയ പൊയ്കകളും അരുവികളുമുണ്ട്, മേൽക്കൂരകളും ടെലിഫോൺ കമ്പികളും അവയിലൂടെ കടന്നു പോകുന്ന നിലവിളികളുമുണ്ട്, വൈദ്യുതിയുടെ പൊള്ളുന്ന വ്യാകരണമുണ്ട്. ഇലകളുടെ ഒരു നിഘണ്ടുവാകുന്നു വൃക്ഷം. എൻ്റെ കൊമ്പുകൾ നിറയെ കവിത, മേഘങ്ങളുടെ ചരിത്രം. Птиците идат по мене. Птиците идат по мене како да сум дрво што оди. Ја ширам крошната занив како габа во руските сказни за деца и ја растам се поширока за да ги згрижам птиците и зверовите од дождот. Си растам многу раце за нозете на папагалите. Ги пуштам и од колкот за чавките, од мевот и од грбот за жаравите, орлите, за рибарчињата и јутките, за мали ластари, за врапците и страчките. Тие се множат. Главата ми се отвора како круна од дрво од кое висат лилјаци неодредени, нешто како птици и зверови. Косата ми цвета, пеперугите што бараат мед ми првкаат околу глава како орел. Гледам секоја птица се претвора во буква, азбука од птици. Ветрот минува низ нив и се слуша плипот од звуци. Се редат во стихови, ечат од значења, менуваат места, се комбинираат во нешто сосема друго,
пеат и кажуваат приказни. Исчезнати брда и гори ги населуваат нивните спомени, пресушени бари и потоци покриваат и телефонски жици, низ кои минуваат писоци и граматика што жеже како електрична струја. Дрвото е речник на лисје, гранките ми се полнат со песни, историја се на облаците. Zocht më vim pas. Zocht më vim pas thuaj si jam dru që ecën. E hap kurorën për ta, si ka purdha në paralat ruse për familje dhe e bëj më të madhe që ti mbroj zogjt e bishat nga shiu. Bëj shumë duar të mdha për këmbët e papagajve, i lëshoj kryqet për sorat, nga barku e nga shpina për kojrilat, shqiponjat për peshkatarët e vegjel dhe hutat dhe lastarët e vegjel, lëshoj për harabelat dhe laraskat. Ata shumëzohen. Koka më hapet si kuror druri prej së cilës lëvaren lakuriqe të papërcaktuar, diçka si zoqe bisha. Flokët më lullzojnë, flutrat që kërkojnë mjalt më valviten rreth kokës si oreol. Shikoj, gjdo zok shëndrojt në shkronjë, alfabet shkronjash. Era kalon në përta dhe dëgjohet plimi prej tinguish, rënditen në vargje. Kumbojnë nga domethënjet, i ndërojnë vendet, kombinohen në diçka krejtësisht tjetër, këndojnë dhe tregojnë paralla. Kodrat e maleve e zhdukura, i popullojnë kujtimet e tyre, kënetat dhe përrenjt e thatë, pullazet e telat e telefonave në për të cilat kalojnë piskama dhe gramatika që djeg si rrym elektrike. Druri është fjalor gjethesh. Degët më mbushen me këngë, janë historia e reve. Birds come after me. Birds come after me as I were a walking tree. I spread my crown for them like the mushroom in the Russian children's tale, growing ever wider to shelter birds and beasts from rain. I grow many hands, from the legs for the parrots, from the hip for crows, from the belly and the back for the cranes, eagles, kingfishers and owls, and tiny twigs for sparrows and tree peas. The fruit my head opens out like a treetop, and buds hang from them undefined, between birdness and beastliness. My hairs blossom, butterflies looking for honey, surrounding my head like a halo. As I watch, each bird turns into a letter, an alphabet of birds. The wind passes between them, they make many noises, order themselves into lines, resound with suggestions, change places, combine to become something else, sing and tell stories. Vanished hills and forests crowd their memory, dried up pools and streams, roofs and telephone cables, with screams passing through them and the scalding grammar of electric current. A tree is a dictionary of leaves, my branches fill with poems, the history of clouds. Michael Hoffman. This is a poem called Idyll, which is a slightly rare English word for anything of passing wonderfulness. It's a poem about my flat in London that I've lived in for 30 years and what it might be like in another 100. The windows will reflect harder, blacker than before, and fresh cracks will appear in the yellow brick. There is no milkman or paper boy, but presumably the lurid pizza flyers and brassy offers of loans will continue to drop through the letterbox. The utilities will be turned off one by one as the standing orders keel over or lose their address, though there was never that much cooking or bathing
or phoning went on here anyway. The fridge will stop its buzz, the boiler its spontaneous combusting, till there is nothing but a mustiness of gas. The dust will coil and thicken, ultimately to hawsers around pipes and wires. Ever more elaborate spiders' webs will sheet off the corners. Rust stains and mildew and rot will spread chromatically below the holes in the roof, radiate from the radiators. Eventually, mosses and small grasses and even admirable wildflowers, hell and elder or buddleia, push their heads through the chinks between the boards. A useless volume of books, who could ever read that many, will keep the moths entertained. Generations of industrious woodlice and silverfish will leave their corpses on the clarty work surfaces, and a pigeon or two will hook its feet over the tarnished sink and brood vacantly on its queenly pink toes. Идила. Прозорците ќе одразуваат потешко, потемно отколку порано. И свежи пукнатинки ќе се појават во жолтата цигла. Не постојат веќе разнесувачи на млеко или на весници. Но веројатно избледените летоци за пица и упорните понуди на Джоана ќе продолжат да мидат во поштенското сандаче. Домашните апарати ќе ми бидат исклучени еден по еден, како што времените забрани пропаѓаат или ја губат адресата. Иако никогаш немало толку готвење или капење или телефонирање овде, како и да е, фрижидерот ќе запре со зуење. Бойлерот со своето спонтано греење седур не запре се, освен мемливиот мирис на гасот. Правта ќе се вие и пласти конечно врз кабли, под цевки или околу гајтани. Се посложените пајакови мрежи ќе ги запречат аглите. Петно одрѓа и мувла и гнилеш ќе се рашират според бојата по дупките на покривот, ќе зрачат од радиаторите. За на крајот мов, мали старци трева, па и некои диви цветови за почит, погјаволите како бозел или метличка не си ги повратат главите низ продзирките меѓу штиците. Бескорисен куп книги, кој би можел сите да ги прочита, ќе им станат забава на молците, на поколенијата вредни книжни вошки, а ушалките ќе ги остават своите короби врз нечистите работни површини. И некој гулаб или два ќе ги закачи своите канџи во разјадениот миелник и ќе се загледа со празен поглед во своите кралски розови прсти. Идил. Дритарет до të reflektojnë me më vështirësi, më herët se më parë dhe qarjet të freskëta do të shfaqen në tullën e verdhë. Nuk ka më shpërndarës të qumshtit ose të gazetave, por ndoshta fletpaloseve të zbehura për pizza dhe oferta të vazhdueshme të Joanës do të vazhdojnë të më vinë në kutinë postare. Pajisjet shtëpiake do t'i fik një nga një, ashtu siç ndalimet të përkohshme dështojnë ose humbasin adresën, edhe pse asnjëherë nuk ka pasur aq shumë gatime apo larje ose të telefonuarit këtu. Sidoqoftë, frigoriferi do të ndaloj të gumëzhi. Bojleri me ngrohjen e tij spontane, derisa të ndalet gjithçka, përveç erës së lagësh të gazit. Pluhuri do të ngjitet më në fund në kablo, në tubat dhe rreth litareve. Rrjetet gjithnjë me komplekse të marimangave do të bllokojnë qoshet. Njollat e ndryshkut, miku dhe kalbja do të përhapen sipas ngjyrave, për gjithë vrimave në çati. Do të rrezatojnë nga radiatorët që në fund të mishku, trungje të vegjël, barrash, madje edhe calulet e egra për respekt mallkofshin si shtok apo moll. Nuk u vën më kokat në për vrima midis drasave, i padobishëm. Иштван Кемењ.
Dobri večer. Valami a vérem. Az élet dönt fát a hintó elé, maga az élet. Az élet dönt fát mögéje, ha megállt. Az élet kavarja meg a lovakat, az élet. A fák közül az üvöltéseket ő hajtja ki, a lesből a zsiványokat ő haigálja a célra. Az élet metszi el a torkokat, maga az élet, adja el a hintót, az élet, az élet. A véren tanul, a véren gyakorol, a véren próbál embert, gondolkozik a véren, kifürkészi az útjait, ahol kibudjan, ő is ott van. Szereti a vért, bort ad érte, menj, vigyél neki, csengest fel, alszik, de akkor is bort vagy vért ad érte, lejön a kapuba, hozza bármikor. Te még nem ismered, az élet, az élet. Te is szereted, ne tagadd le. Csinálj valamit, mert elmegy, elmegy. Szökik, üti, veri a lovakat, szökik a zsákmánnyal, viszi az egészet, és közben elszórja, elmulatja, beváltja kísérőzenére, arra a gyerekkori vacak filmzerére, amivel már annyiszor átvert. Végül a füledben hagyja a maradékot, dúdolva, fütyölve hajsz meg, te hülye. Нешто за крвта. Животот соборува дрво пред кочијата, животот лично. Животот соборува друго зад неа откако ќе застане. Животот коњите ги збунува, животот. Тој ги истера врсоците меѓу дрвијата. Тој ги фрла армиите на целта од скривалиштето. Животот ги пресекува вртовите, самиот живот. Тој ја продава кочијата. Животот, животот. На крвта учи, на крвта вежба, на крвта човекот го проба. Размислува на крвта и ги наблюдува патиштата каде што извира. Присутен е. Ја сака крвта, дава вино за неа. Оди, донеси му, задзвони му, спие. Повторно ќе ти плати со вино или крв. Ќе слезе на портата, ќе донесе кога било. Ти уште не го познаваш. Животот си е живот. И ти го сакаш, не одрекувај. Направи нешто бидејќи ќе замине, ќе отиде. Бега, ги тепа коњите, бега со пленот, го носи сиот и го расфрла по патот на забави, го менува со пропратна музика. Со онаа никаква филмска музика од детството со која многу пати те насадна. А на крајот, остатокот ти го остава в уши. Ќе умреш подпевнувајќи, свиркајќи, глупаку. Diçka për gjakun. Jeta e rrezon drurin para koqis, jeta personalisht. Jeta rrezon një tjetër prapasaj pasi të ndalet. Jeta I huton kuajt. Jeta. Ajo I nxjerr sokollimat midis drureve. Ajo I hedh hajnat në cak nga vendstrehimi. Jeta I pret qafat. Vet jeta. Ajo e shet koqin. Jeta. Jeta. Në gjak moson. Në gjak ushtron, në gjak njeriu në sprovon, përsijat në gjak ja vëzhgon udhët ku mbaron. Është e pranishme, e do gjakun, jep verë për të. Shko, qoja, bjeri ziles, fle, do të zbres të porta, do të sjell kurdo, ti ende nuk e nje, jeta është jeta, dhe ti e do, mos e moho, bëj diçka, sepse do të shkoj, do t'jam bath, ikën. I rah kuajt, ikën me prerë, e merë të tërën me vete edhe shka përdeth rrugës në për ahengje këmbën e këmben me muzik për cilëse me atë muzik kur far filmike nga familjeria me të cilën shumë herë të mashtroj, ndërsa në fund mbetjen të lanë vesh. Do të vdesësh duke kënduar nga dalë, duke fushkluar, o I marë. It's life that fells a tree in front of the coach. Life that fells a tree behind it once it stops. Life that confuses the horses. Life that pulls blood-curdling howls out of the woods. Life that hurls bandits from their ambushes out of blood. Life that cuts throats. Life that gets a good price for the coat. Life again. More life. Life learns from blood, researches through blood, does its testing with blood, broods over blood and peers deep in its bloody ways. At the mirror's drop, that's where life is. Life loves blood, exchanges it for wine. So go and give life back
some blood. Jangle the bell. Life may still be asleep, but you'll still get either wine or blood for it. And life will come down and meet you at the gate anytime. So you still haven't got to know what life is, have you? And you can't deny you love life, so go on, do something. For life is leaving, running out, wiping up the horses, taking the loot for it, the whole ruddy lot, then sloshing it all over the place, having a ball with it, and then changing whatever's left in the background music into one of those tacky old films, scores of your childhood, which life used to use just to make a fool of you. And that's how you'll end up, with it glued into your ears. And that's how you'll die, fool, humming and whistling it. Ganzen Zeng Zerendamba. Good evening. Гэгээрл үйлс хөвхийг ажин суухад өөр ертөнцийн салхи сэвэлзэн өндөр дээд тэнгэрийн гүнд хүрэх тэмүүлэл минь салхи мэд намгум цурайндуу зүрхний цохилт цорхиран уйлах бүсгүйн ард үг сонсохгүй цус улаан биш өөр өнгөтэйг мэдрэх нь үнэнлэг гүнд нь хүрсэн цүнхээлд яг толгоогоороо унах мэд гүн шөнийн харанхуйгаас хар өнгийг хайх нь гэгээрл зүрхэнд зоосон хүйтэн төмрөө хүчээр суглан зөвхөн хүчзийн үнэр үнэртэн суухад цаг хугацаа зогсох мэт алимны модноос улаан алим таслан идэхийг хүссэн минь арц хүчзийн үнэрт зөвхөн зугаа болон сарин нь оддоос өнг хайн гүйрч суухад ойр ганцаар ертөнцийн аялгауг сонсох гэгээрл цонхоор туссан сарны гэрэлд бие нэвт талдан торог дурдан хэнцэрлэл бүхнээ өөрт тайчж орхиод зөвхөн свийн бөгжөө сарны туяанд гэлбуулан зөрүүд сүнсээ аргадаж суух гэгээрл. Thank you very much. Просветлување потрага. Наблюдувајќи ги облаците што лептат, ветерот од другиот свет дува нежно. Мојата желба да ја дофатам длабината на високото небо одгоре, тивко како ветер. Звук на ехо, срцебиење. Цимолењето на расплаканата девојка нема да се чуе. Тоа е толку вистинито што почувствува дека крвта не е црвена, туку друга боја. Тоа е просветлување кога ја бараш црната боја среде длабок мрак во ноќта. Тоа е како да си паднал главечки на дното од бунарот. Времето изгледа застанато додека седиме во мирисот на темјанот. Се присилувам себе си да го извадам ладното железо од срцето. Желбата да го откинам црвеното јаболко од јаболкницата исчезнува преобразувајќи се во забава, во мирис на смрека. Тоа е просветлување, потполно сам да ја слушаш мелодијата на универзумот, додека седиме обземени со тага гледајќи кон боите на звездите. Тоа е просветлување кое што умее да ја смири мојата жилава душа. Гледајќи го телото во огледало на месечева светлина која продира низ прозорецот, ослободувајќи се за секогаш од сите свилени скапоценности и удобности, имајќи го само венчалниот прстен, што светка на месечевата светлина. Përndritje, gjërmim. Duke I vështruar rret që rimpezull era nga bota tjetër frym butas, dëshirejme që ta prek thellësinë e qiellit të lartë prej së larti, qetësisht si era, zëri I Jehonës, regëtima. Pingërima e vashës së përvojtur nuk do të dëgjohet,
është aq e vërtet sa e ndjen që gjaku nuk është I kuq, por ka tjetër ngjyrë. Kjo është përndritje, kur I kërkon ngjyrën e zezë në mes të terit të thellë të natës. Kjo është sikur ka rënë me kokë në fund të pusit. Koha duket e ndaluar derisa rrim ulur në aromën e temjanit, e detyroj veten ta nxjerr hekurin e ftohtë nga zemra. Dëshira ta këpus smollën e kuqe nga pema, zhduket duke e shndruar në argëtim me aromë të dëllinjës. Kjo është përndritje, krejtësisht vetëm të dëgjosh melodinë e universit. Derisa rrim të preokupuar me pikëllim, duke shikuar ka ngjyrat e yjetëve. Kjo është përndritje, e cila mund ta qetësoj shpirtin tim të qëndrueshëm. Duke I shikuar trupin me pasqyrë në dritaret e hënës, e cila depërton në përdritare, duke çliruar nga të gjitha gjërat e çmueshme dhe me komoditet, duke pasur vetëm unazën e kurorëzimit që shëndrit në dritën e hënës. Enlightenment quest. Watching the clouds floating, the wind of the other world breezes, my aspiration to reach the depth of the high sky above, as silent as wind sounds of an echo, a heartbeat. The wailing of a weeping girl won't be heard. It's so truthful to sense the blood is not red but of another color. It's the enlightenment to search the color of black amidst the total darkness of the night, as if falling headlong downward into a deep torn down to the bottom. The time seems to stop while sitting in the fragrance of smudging incense, as having pulled forcefully the cold iron stab from the heart. My wishing to grab a red apple from an apple tree disperses away, turning into fun in the scent of juniper. Is the enlightenment to listen to the melody of the universe, solely while sitting idly looking for colors from the stars. Is the enlightenment to appease and soothe my tenacious soul, mirroring one's body thoroughly in the moonlight cast through the window, having taken off all the silky lavishness and luxury forever, having only my engagement ring flashing in the moonlight. Ren Powell. Singing lesson. She sets out with her backpack, her lunch, and a book, a birthday present with silhouettes of 35 songbirds and 32 shorebirds, including the great cormorant. But listening to the birds, she forgets the book and the birthday and remembers her voice teacher and his theory that most people can't sing because they've been taught not to scream. But at the central tendon of her diaphragm, a tiny frond begins to unfurl, white now, like this morning's haze over the sea in the woods. But its greening will pierce the membrane of civility. Час по пеење. Излегува со незиното ранче, ручек и една книга, рогенденски поклон, со силуети на 35 песнопојни птици и 32 крајбрежни птици. Меѓу кои големиот корморан, но слушајќи го појот на птиците, таа заборава на книгата и роденденот и се сеќава на учителот по пеење и неговата теорија, дека повеќето од луѓето не знаат да пеат затоа што ги учеле да не се дерат. Но сред главната тетива на диафрагмата, ситна нишка почна да се одмотува. Сега е бела, како измаглината ова утро, над морето и гората. Но ќе ја пробијат зелените ластари мембраната на пристојноста. Or këndimi. Del me trastën e saj, drek
e një libër. Dhurat për ditëlindje me siluetë të 35 zogjve këngëtar dhe 32 zogjve bregor, midis të cilëve edhe Karabullaku i madh. Por, duke dëgjuar këngën e zogjve, ajo e harron librin dhe ditëlindjen dhe i kujtohet mësuesi i këndimit dhe teoria e tij se shumica e njerëzve nuk dinë të këndojnë, sepse i kanë mësuar të mos qiren. Por, midis titivës së diafragmës, një fije imt fillon të mbështillet. Tash është e bardhë, si mjegull këtij mëngjesi mbi det e mal, por do ta shpërthejnë lastarët e gjelbërt membranën e maturisë. Azita Garaman. آنچه بوده‌ام همه زنها، تمام مردانی که بوده‌ام، خوابهایی که رویاهای مرا دیدند، رویاهایتان که من زیستم، اندوهی که مانده بود تا من بگریم، سرودها، بادها و ترانه‌های پنهان که اینجا وزیدند در هنگام‌های من. تمام زنهایی که بوده‌ام، نشانه‌هایی که باد جابجا کرده است، چشم‌های تو و چهره‌های بیشمار، رخسارت و چشم‌های من. تمام پیکرها که بوده ای، سنگ‌ها، کبوتران و کاج‌ها، کاج‌ها، سنگ‌ها و کبوترانی که بوده‌ام، تمام برف‌هایی که باریدم، دریاهایی که در تو چرخیدند، راه‌های دیگری و گام‌های من، گام‌های دیگری و راه‌های تو، همه آوازهایی که خوانده‌ام با دهان تو، چهره همه مردها، همه زنانی که من بوده‌ام. Тоа што некогаш бев. Сите различни мажи и жени што сум била. Сонот што ми ги видел соништата. Твоите соништа што сум ги изживеала. Секоја тага што останува со мене, што липам песни, скриени мелодии, зефири, што се музика на мојот живот. Секоја жена што сум била дувната од едно место на друго од ветрот. Твоите очи, толку многу лица, твоето лице, моите очи. Секој облик што сум го презала. Камења, птици, дрвја, секое дрво, птица, камен што сум била. Секоја снегулка, секој океан што се истурил низ тебе. Секој различен пат што сум го изодила, моите стапки, стапките на другите и секој од твоите патишта исто така. Сите песни што сум ги испеала низ твојата уста, во лицето на секоја жена. Секој маж што сум била. All the different men and women I have been, the sleep that has seen my dreams, your dreams that I have lived out, every sadness that stays with me so that I weep, songs, hidden melodies, zephyrs, that are the music of my life. Every woman I have been, blown from place to place by the wind, your eyes, so many faces, your face, my eyes. Every shape that I have ever taken, stones, birds, trees, every tree, bird, stone that I have ever been, every snowfall, every ocean that has swilled through you,
every different road that I have walked, my footsteps, the footsteps of others, and each of your roads too. All the songs that I have sung through your own mouth, into the face of every woman, every man that I have been. Mia Leconte. Matrimoniale. Ho confidato all'uomo che non c'era. Questo letto è troppo grande per me sola. Fu quando l'ennesima città ricominciò a morirmi attorno che presi come pretesto la misura, perché l'amore da me non può mai essere detto. Ad ogni colpo della nuova alba di sotto rovesciano immondizie, perché finché il mattino incontro a noi più forte, non osi la luce separare quel che il mio grande vuoto ha unito. Венчална. Му се доверив на мажот кого го немаше. Овој кревет е премногу голем за мене сама. Кога некој нов град повторно почна да умира наоколу, јас како изговор ја зедов мерката ни сознанието дека љубовта никогаш не успеав да ја изговорам. На секој налет на новата зора долу истураат ѓубре, се додека утрото не настапи најсилно и не се осмели да го развои светлото до бединото од мојата огромна празнина. Martes. I besova burit atëherë kur nuk e kisha. Ky krevat është shumë i madh dhe i vetëm për mua. Kur ndonjë qytet i ri sërish fillon të vdes përreth, unë si justifikim mora masën përmes të kuptuarit se dashurinë asnjëherë nuk arrita ta shqiptoj. Në çdo ardhje të agimit të ri, poshtë hedhin mbeturina, derisa mëngjesi nuk shfaqet fuqishëm. Dhe nuk mori guxim të ndante dritën së bashku nga zbrastia ime e pafund. Matrimonial. I confide to the man who wasn't there. This bed is too large for me alone. It was when still another city began to die around me that I took its measure as a pretext, since the fact is that love can never be pronounced by me. At every blow of the new dawn, they overturn the trash down below until the morning approaches with more strength. Let no light put asunder what my great emptiness has joined. Rafael Soler. Good evening. First, before I start my reading, we poets, all poetry lovers sitting here tonight, want to thank you three, volunteers, cameras, photographers, and all the team for your wonderful, enthusiastic job. Thanks very much. Okay. And now the poem. Un poco más de ella, a little more about her. Inventa un ángel y cédele tu asiento a la hora del martini de las prisas en esta plaza con más bancos que palomas. Busca luego un nombre adecuado a tu impostura y escáncialo con devoción sobre su pelo, evitando una caricia que rompa el sortilegio. Disfruta así el instante que brinda tu osadía y no abras el periódico, ni consultes el reloj.
dos hábitos tristes y fuera de lugar ante un escote de alas blancas que te observa con la atención de quien afila un lápiz. Y Cortés alza las cejas cuando al fin se descruza con esa lentitud que solo tienen ellas. Quizá se llame Lola, tiene un lunar, una bufanda y no volverás a verla nunca. Малку повеќе за неа. Измисли еден ангел и отстапи му го своето место за време на мартини и итање по овој плоштад со повеќе клупи отколку гулаби. Тогаш побарај име што одговара на твојата измислица и обсипи му ја косата со посветеност, избегнувајќи милувка што ја растура магијата. Уживај така во моментот што ја нуди твојата смелост и не отварај го весникот, ниту проверувај го часовникот. Две тажни и несоодветни навики пред изрезот со бели крилја, што те наблюдува со предпазливост на некој кој остри моливче и дискретно ги крева веѓите, кога конечно раскрстува со таа бавност, што имаат само жените. Може би се вика Лола, има една бенка, еден шал и никогаш нема повеќе да ја видиш. Pak më shumë për të. Trilluaj një ëngjëll dhe lëre e vendin kur pi martini dhe kur ngutesh në për këtë shesh me më shumë banka se sa pëllumba. Atëherë kërkuaj një emër që i përgjigjet trillimit tënd dhe stërpikja flokët me përkushtim, duke shmangur përgdheljen që shka përderdh magjin. Kënaqu kështu me momentin që afron guximi yt dhe mos e hap gazetën. As mos e verifiko orën. Dy shprehje të pikollueshme e jo përkatëse para u lukthit me flatra të bardha, që të vëzhgon me kujdesin e dikujt i cili e gdhent lapsin dhe në mënyrë diskrete i ngre vetullat kur jep fund asaj ngathtësie të cilën e kanë vetëm gratë. Ndoshta quhet Lola. Ka nishan, një shall. Dhe kur më s'do ta shohësh vetëm. Invent an angel and give her your seat at cocktail time and rush hour in the plaza with more benches than pigeons. Look then for a proper name for your fiction and pour it carefully over her hair, avoiding a caress that might break the spell. Enjoy the fleeting moment your audacity prefers and do not open the newspaper nor consult your watch. Too sad and inappropriate habits in front of that cleavage with white wings, who observes you meticulously as someone sharpening a pencil and discreetly raises her eyebrows when she uncrosses with that slowness that only they have. Maybe her name is Lola. She has a mole, a scarf, and you will never see her again. Ненад Шапоња. Dobro večer. Pročitat ću vam pesmu ponovo Nema sigurnog mesta iz knjige Izgledam, dakle nisam. Ogledalo mi kaže da me nema, pokazuje mi i kada me nema, a na meni je da utvrdim kako me nema. U dokonost porinut utvrđujem kako to da me nema kada već jesam. Hvala. Нема сигурно место. Огледалото ми кажува дека ме нема. Ми покажува и кога ме нема. А на мене останува да утврдам на кој начин ме нема. Нурнат во безделништво, утврдувам како е можно да ме нема кога веќе сум.
Nuk ka vend të sigurt. Pasqyra më thot se nuk qen kam. Tregon edhe kur nuk jam. Kurse imja është të vërtetoj si s'qen kam. I kredhur në tjera kosi, po e vërtetoj si ndodhi që s'qen kam kur tashmë jam. Faleminderit. There's no safe place. The mirror is telling me there's no me. It also shows me when there's no me. And it's up to me to determine how there's no me. Submerged in idleness, I determine how it could be that there is no me when I already am. Дамир Шодан. Dobro večer. Poezija u malom jeziku, napisano u Korku u Irskoj. Poezija u malom jeziku je kao zvono u zabačenom selu, što tuče muklo s večeri kroz memlu provincije, samozaboravno i poprilično samodovoljno. Reklo bi se da nije tih par kuštravih ovaca skutrenih pred pljusak u oboru ispred kamene pojate, što malo trznu bjelkastim glavama da ti daju do znanja da bez obzira na medij poruka uvijek stiže na odredište. Поезијата на мал јазик. Поезијата на мал јазик е како звоно во зафрлено село, што во вечерите бие придушено низ мемлата на провинцијата, самозаборавно и прилично самозадоволно. Би се рекло дека ги нема тие парталави овци забиени во порен дожд во трло пред камена штала, што малку по малку ќе штрекнат со белозлавите глави да ти дадат до знаење дека без оглед на медиумот пораката секогаш стигнува на целта. Poezia e një gjuhe të vogël. Poezia e një gjuhe të vogël është si një zile një fshat të largët që mbrëmjeve këmbon zbekt përmes lagështisë së provincës e vetharuar dhe goxhave të kënaqur, do të thoja. Sikur të mos i kish ato delet e leckosura të grumbulluara para shiu të fuqishëm në vadh, para stallës me gur që pak nga pak ato do të shashtrisen. Kokët e bardha për të bërë me dije se pavarësisht të medias, porosia gjithnjë arrin në cak. Written in Cork, Ireland. Poetry in small language is like a church bell in some remote village, tolling mutely in the evening through the misty provincial air, self-obliviously and quite self-sufficiently, one might add, if it weren't for the pair of those ragged sheep huddled before the rain on the empty lot in front of a stone barn, bobbing their wittish little heads here and there, just to let you know that regardless of medium, the message will always arrive at the destination. Ирен Гайро. À flanc de monde s'enroulent les lianes. Quand ils s'élancent et le tigre se plaît à la traque, il leur bondit parfois des ailes d'aigle, du jaune arraché au soleil. Et vers moi est son élan. Selon comme il retombe, l'aigle, le tigre ou le daim souffle le dernier, puis va boire. C'est alors que, soudain, l'horloge indique 1 heure. Encore un dimanche passé à aiguiser pour rien tous les couteaux de la maison. Il n'y aurait pas de sacrifice du daim, tout juste une face au soleil et l'oubli de l'odeur du salpêtre craché par les vieux murs. Aucun animal ne parlait plus. Leur rite réciproque s'étirait en altitude. Au plus proche d'une eau lente, d'une onde incontrôlée, aucun des deux n'était mon intention. Tous les animaux, à l'affût,
presque immobile dans les largeurs de la chambre. Entre les deux, plus un tissu à exaspérer, plus une feuille noire, plus d'air. Ils maintiennent entre leur corps salé ce qui va leur échapper. Une perspective incomplète les réduit et les figure en charrois et coursiers, en contrées sous la chaleur, à présent plus douce et perdue. Par des chemins d'égale longueur, leurs mains s'ouvrent comme des aloès, se tendent comme des lianes. Alors, elles quémandent d'une mi-voix qui supplie et qui toise. Finis-moi, finis-moi, finis-moi. Thank you. По падината на светот се свиваат лијаните. Кога се залетуваат и тигарот ужива во гонењето, им никнуваат понекогаш орловски крила, жолто откорнато од сонцето. И кон мене е неговиот полет. Во зависност од тоа како пак се спуштаат на земи, орелот, тигарот или еленот, последен зема здив па оди да се напои. Тогаш одеднаш часовникот отчукува време. Уште еден неделен ден поминат во залудно оштрење на ножевите од куќата. Нема жртвување на еленот, само еден образ на сонце и заборавот на мирисот на шалитра што го испуштаат старите ѕидови. Ниту едно животно не зборуваше веќе. Нивниот взаемен ритуал се протегаше во височина. Најблиску до еден бавен, неконтролиран бран, ниту едно од двете не беше мојата намера. Сите животни во исчекување, речиси неподвижни во широчините на собата. Меѓу двете нема веќе излудувачко ткиво, нема веќе црн лист, нема воздух. Цврсто ги држат своите солени тела, она што ќе им побегне. Нецелосна перспектива ги сведува и ги представува во товарни и честокрвни коњи, во краишта каде топлината е се поблага и загубена. Преку патиштата со еден ваков копнеш, нивните дланки се отвораат како алои, се протегаат како лијани. Тогаш таа понизно бара со придушен глас што моли и премерува. Докрајчиме, докрајчиме, докрајчиме. Шпатит të botës lëshojnë lianet. Kur marrim tur edhe tigrat knaqen në ndjekje. U mbin ndonjëherë flatra shqiponje verdh shkullur nga dielli dhe krejt me rreth meje është vrulli i tij, varësisht se si lëshohen sërish në tokë, shqiponja, tigri ose dreri i fundit merr frym e shkon të pi ujë. Atëherë, për një herë, ora troket kohën. Edhe një ditë e javës ka kaluar kotë duke mprehur thikat e shtëpisë. Nuk ka flim të drerit, vetëm një faqe e diellit dhe haresa e erës së shalitrës që e lëshojnë muret e vjetra. Asnjë kafsh nuk foli më. Rituali i tyre i ndjeshmë shtrihej në lartësi. Ma afër një vale ngadalshme të pakontrolluar, asnjëherë nga këto nuk ishte qëllimi im. Të gjitha kafshët në pritje e pasigurt thuajse të palavitshme në gjerësitë e dhomës. Midis të dyave nuk ka më inde të gjindosura, nuk ka më gjeth të zi, nuk ka ajër. I mbajnë fort trupat e tyre të njelmët, ajo që do të ikë. Perspektiva e paplot i zvoglon edhe i paraqet si kuaj transportues të racës së pastër, si vise ku ngrotësia tash është më e butë dhe e tretur fare. Përmes udhëve me përmallim të njëjtë, shuplakët e tyre hapen si aloa, shtrihen si liam. Atëherë ajo përullësisht kërkon me zë të pridhur që lutet e mat e çmat, merr ma shpirtin. Merr ma shpirtin. Merr ma shpirtin. When they take flight and it pleases the tiger to stalk, eagle's wings pounce on them here and there, yellow, torn from the sun, and his desire is toward me. According to how they come back to earth, eagle, tiger, or deer is less to breathe than of to drink,
This is when, of a sudden, the clock reveals an hour. Another Sunday pointlessly spent sharpening every knife in the house. There will be no sacrifice of the deer. Instead, a face for the sun, and forgotten the scent of saltpeter spewed by the old walls. The animals spoke no more. The reciprocal right stretched out at altitude, as close as can be to slow water, to an ungoverned flow. Neither of the two was my intention. All the animals lie in wait, almost immobile in the depths of the bedroom. Between the two, no more linen to exasperate, no black leaf, no air. They hold tight between their salty bodies, that which will escape them. An incomplete perspective reduces them and draws them as charger and cart horse, as country sun charred, but for now lost and softer by parts of equal languor. Their hands open as the aloes stretch out as vines. And then she pleads, a hushed voice imploring, sizing up, finish me, finish me, finish me. Asma Azajzeh. Good evening. كنت أجلس في المرحاض حين نفخ في البوق. لم أخرج مع الخارجين ولم أفزع مثلهم. هل ناداني إله أو عامل صيانة كي أعترف بالخراف السمينة التي سرقتها من حقول الأمل؟ سأعترف دون أن تضعوني في القفص الكبير الذي تسمونه نهاية العالم، دون أن أمشي فوق ضميري الرفيع بين جهنم والجنة، فجهنم أمي البيولوجية، ورثت عنها أوداجي المشتعلة وحقدي على الأخيار الذين يتزوجون العدالة كأنها ابنة عمهم. أعترف بأني أنا من أغرقت رأس العدالة في حوض المياه فكان قتلا رحيما. أنا من سرق مفاتيح أبواب طموحاتكم فلو فتحتموها للفحتكم الخيبة بكفها الغليظ. أعترف بأني أحببت أمي وأبي لكن تمنيت موتهم، وأني كرهت أطفالي قبل أن يولدوا، بأني لا أكترث بمن سيحكم هذه الأرض ما دامت الفراشات لا تكترث، ولا بمن ماتوا من أجلها ما دمت سأموت أنا أيضا. أعترف بأني أشفق على الشمس الغاربة أكثر من الأطفال الذين يشحذون على الإشارات، وعلى طبلة أذني عند سماع شعار نموت وتحيا فلسطين، فأنا أريد أن أحيا ولو في مرحاض. أعترف بأني سرقت الخراف في ليلة ليس فيها قمر، وبأني خبأت القمر في الثلاجة كي لا يكتب عنه الشعراء، فصار الأمل صحراء قاحلة، وظن الملائكة أنها النهاية ونفخوا في البوق. النشاز يدلف من الشباك وأنا لن أخرج منهما قبل أن أكتب عن القمر المجمد والدجاج المجمد والقلوب المجمدة. أنا والقمر والدجاج والقلوب من فصيلة واحدة، تلك التي لن يحاسبها أحد. Thank you. Уште еден суден ден. Екот ме затече во тоалет. Не ги следев другите за надвор. Не учествував во нивната паника. Дали беше Божји повик? Дали тие од одржување се обидуваа да ме присилат да признаам кражба?
дебели овци од полињата на надежта. Ке признаам, нема потреба да ме затворате во голем кафес. Го именувате крај на светот. Нема потреба да се издигнам над мојата совест вивната меѓу рајот и пеколот. Пеколот, како што гледате, ми е мајката што ме родила. Нејзи го должам. Нејзи го должам мојот табиет, мојот ужас од добри намери ветени на правдата како први братучеди. Признавам дека ја држав главата на правдата под вода. Беше убиство од милосрдие. Ги украдов клучевите од вратите кон се зашто си се надевал за да те заштитам од убодот. Ако ги разбиеше ширумот пораз, признавам дека сум ги љубела мајка ми и татко ми и сум им посекувала смрт и сум ги мразела децата пред да се родат. Признавам дека на крај кој да владее со оваа земја не ме засега. Ако им е sejedno на пеперутките, никту кој гинел за неа, ако е сепак истата смрт, признавам дека повеќе ми е жал за зајди сонцето отколку за децата питачи по крстосниците. Повеќе ми е жал за моето ушно тапанче кога слоганот рика "Ние умираме, Палестина преживува". Како што гледаш, сакам да живеам дури и во тоалетот. Признавам дека ја украдов овцата една ног без месечина. Ја сокрив месечината во фрижидерот за да ги спречам поетите да пишуваат за неа и надежта се исуши до пустина. Ангелите мислејќи дека крајот е близу го затрубија и прозорот го пропушти блесокот, а јас нема да заменам пред да ги запишам смрзнатата месечина, смрзнатите образи, смрзнатите срца. Јас, месечината, образите, срцата, сите сме од ист сој. Не одговараме никому. Edhe një ditë gjykimi. Jehona më zuri në toalet. Nuk shkova pas të tjerve për të dalë jashtë. Nuk mora pjesë në panikun e tyre. A ishte thirrje hynore. Apo ata të mirëmbajtjes përpiqeshin për që të më detyrojnë të pranoj vjedhjen. Dele të trasha nga fusha e shpresës. Do ta pranoj. Nuk kam vjedh, nuk kam nevojë të më mbylli në kafas të madh. E mërtoni fund i botës, s'ka nevojë. S'ka nevojë të ngrimen nga ndërgjegja ime lartësuar midis parajsës dhe ferit. Feri, si që shihni, është nëna ime që më ka lindur. Asaj kam borç. Tabiatin tim, tmerin tim, nga qëllimet e mira të premtuara të drejtësisë si kushërit të parë. E pranoj se e kam mbajtur kryen e drejtësisë nën ujë. Ishte vrasje nga mëshira. I vodha qelsat e dyrve ka gjithçkaja. Pse ke shpresuar të mbroj nga pickimi nëse do t'i ndërmoje gjerë e gjatë nga humbja? E pranoj se i kam dashur nënën dhe babajnë, dhe ua kam dëshiruar vdekjen, dhe i kam urryer edhe fëmijët para se të lindin. E pranoj se të fund, kushdo që të qeveris në këtë vend, nuk më bëhet vonë nëse nuk qajnë kokën flutrat, as ata që kanë rënë për ne. Nëse me gjithatë është po njëjta vdekje. E pranoj se më shumë më vjen keq për perëndimin e diellit se sa për fëmijët lypsar në përudh kryqe. Më shumë më vjen keq për timpanin e veshit tim kur kushtrimi ulërin e ne vdesin. Palestina mbjeton, si që sheh, dua të jetoj madje edhe në toalet. E pranoj se e vodha delen në një natë pa hënë, e fsheha në frigorifer për t'i penguar poetët të shkruajnë për të. Dhe shpresa u tha deri në shkretetir. Engjëj, duke menduar se fundi është afër, u binin borive dhe dritares. I shpëtoj shkëlqim, kurse unë nuk do të shkoj para se t'i shkruaj hënën e ngrirë. Faqet e ngrira, zemrat e ngrira. Unë, hëna, faqet, zemrat të gjithë jemi të njëjtit soj. Nuk i përgjigjem askujt. Just another judgment day. The blessed found me in the toilet. I did not follow the others out, took no part in their panic. Was a God calling,
Was it maintenance trying to make me confess to stealing fat sheep from the fields of hope? I will confess. No need to put me in the great cage. You call the end of the world. No need to hoist myself above my conscience raised between heaven and hell. Hell, you see, is my birth mother. I owe her my temper, my horror of good intentions promised to justice like first cousins. I confess I held the head of justice under the water. It was a mercy killing. I stole the keys to the doors of everything. You hoped for to keep you from the sting, had you thrown them wide of defeat. I confess I have loved my mother and father, and wished for their deaths, and hated my children before they were born. I confess, who ends up ruling this land is no concern of mine. If it's all the same to butterflies, nor who died for it, if it's all the same, that. I confess I have more pity for the settling sun than for the children begging at crossroads, more pity for my eardrum when the slogan bellows, "We die, Palestine survives." You see, I want to live, even in the toilet. I confess I stole the sheep one moonless night. I hid the moon in the fridge to keep the poets from writing about it. And hope dried to a desert. The angels, thinking the end was near, blew the trumpet, and the window let the blast in, and I will not leave before writing down the frozen moon, the frozen cheeks, the frozen heart. I, moon, cheeks, hearts are all of the same stuff, answering to none. Zvonko Karanović. Dobro večer. Burn, baby, burn. Niko ne želi da kupi moje savršeno lice. Glatke stranice uvoznih revija koje sam skupljao i čuvao za potpalu vatre kada sneg zatrpa prozore. Moje oči zovu se dosada na ulicama koje su hladne ovoga leta. Moja majka je dugometražni film koji ću zaboraviti čim zatvorim vrata. Potrebna mi je pažnja, baš kao i umetnicima, deci i kriminalcima. Tvoje guste obrve, tvoje bose noge, mladež iznad gornje usne. O, Cindy, ti si samo divlja čežnja iz ulice u kojoj nikada ne pada sneg. Vernost je esencija koja se ne može dosegnuti. Sećanja nisu dovoljna za godine uzaludne borbe, osim pepeljugi koju nosi matica u hromiranom kovčegu. Isekao sam kožu žiletom, jer hrli u starost i ostavlja me u ovoj mladosti koja ne prolazi. Hvala. Никој не сака да го купи моето совршено лице. Мазните страници од увозните списанија кои ги собирав и ги чував за подпалување оган кога снегот ќе ги затрупа прозорците. Моите очи се викаат досада на улиците кои се студени ова лето. Мојата мајка е долгометражен филм кој ќе го заборавам штом ќе ја затворам вратата. Потребно ми е внимание, баш како и на уметниците, децата и криминалците. Твоите густи веги, твоите боси нозе, бенката над горната уста. О, Синди, ти си само див копнеш од улицата во која никогаш не паѓа снег. Верноста е есенција која не може да се досегне. Сеќавањата не се доволни за годините залудна борба, освен за пепелашка која ја носи вител во хромиран ковчег. Ејсеков кожата со жилет заштита во старост и ме остава во оваа младост која не поминува. Askush nuk do ta blej fytyrën time të përsosur. Faqet e lamuara të revistave të importuara, të cilat i mblidhja dhe i ruaja për të ndezur zjarin. Kur bora arrin deri te dritarit,
Sytë mi quhen mërzi, në për rrugët që janë të ftohta këtë verë. Nëna ime është film i metrazhit të gjatë, të cilën do të haroj sapo të mbyll derën. Unë kam nevojë për kujdes. Njësoj si që duhet artisteve, fëmijëve dhe krimineleve, vetullat e tua të trasha, këmbët e tua të zbarthura, nishani mbi buzët e sipërme. O, Cindy, ti e vetëm mallëngjimi i egër nga rruga në të cilën kur nuk do të bie borë. Besnikëria është esencë e cila nuk më bërije dot. Kujtimet nuk mjaftojnë. Burn, baby, burn. No one wants to buy my perfect face. The smooth pages of foreign magazines I collect and kept to light a fire when snow buries the windows. My eyes are cold boredom on the streets, cold this summer. My mother is a feature film. I'll forget as soon as I close the door. I need attention, just like artists, kids and criminals. Your thick eyebrows, your bare feet, the birthmark above your upper lip. Oh, Cindy, you're just a wild desire from that street where it never snows. Fidelity is an essence that can't be attained. Memories are not enough for the years of futile struggle, except for Cinderella carried by the current in the chrome casket. I sliced my skin with a razor because it rushes into old age and leaves me in this youth that won't pass. Им благодариме на поетите што не почестија со нивните стихови. Пред нивното заминување не велиме збогум, туку довидување до следниот празник на поезијата. Ви благодарам. I falemderojmë poetët që na nderuan me vargjet e tyre, prandaj para nisjes së tyre ne nuk do t'ju themi lamtomir, por mirupafshim në festën tjetër të poezisë. Ju falenderit. We would like to thank the poets for honoring us with their verses. Therefore, before their departure, we do not say goodbye, but see you at the next Feast of Poetry. Thank you. Thank you.